kala otsas. Tervitused. Täna siis kavas mul meriforelli püük ja tuleb nüüd blogi pidamisest 7. püügikord mul. Maikuu lõpp on käes ja ilmselt on mul see kevad hooaeg viimane käik ja näis siis, kas jätkan seeriatega sügisel või õnnestub täna mul mõõdukala kaldale saada, mis lõpetaks mu meriforelli püügipäeva seeriat. Täna ma ei lähe üksi, vaid kaasa kutsus mind Teet, kellel oli täna plaan minna. Ja otsustasin siis temaga ühineda. Ehk leiab kahekesi kala täna üles. Arvesse läheb loomulikult minu kala. Kui mina ei saa, siis jätkan seeriaid, aga vaatame, et äkki emmal kummal vähemalt õnnestub ja näeme täna meriforelli ka. Tuleb siis õhtune püük, kuuest jõuame kuskil peale ja ilmselt õhtu päikese loojanguni välja. Mõned tunnid Tallinnast lääne poole. Oleks aeg juba kala näha, olgugi et käigud ei ole väga tihedad. Siiski tõenäosus ju tegelikult kasvab. Nagu Vene rulett ükskord peab ära kovistama. Vaatame siis, kuidas mere ääres läheb. Noh, varjus või peidus. Laev on teda lahes. Jaa. Püüab räime. Nii, esimene koht täna. Ja võtame siis positsioonile. Teet juba marsib vette. Ja sätin ka nüüd püügile. Kuule, aga praegu võib ju tuulekas ka ennast näidata või? Siin kandis. Okei. Saaks siis tuule haugi. Sittas Amerikas. Teet läheb mööda seda ranniku äärt ja jääb seda alumist nurka tegema. Mina kõnin siit rannikult vaikselt ava mere suunas madalikul loopides vaikselt kivikari poole, mis eemal venes meres välja paistab. Ja siis juba see kivikari ümbrus ja see tipp. Thank you.
paistab, et teed lõpetas all serva ära, hakkab siin vaikselt minu poole liikuma. Ilmselt tal võttu seal ei saanud. Oleks võib-olla kuulda olnud. Siin samuti kala koha pealt. Täitsa vaikus. Otsas. See on vist tuulekas. Tuuleaug vist. Võib-olla Amerikas isegi. Ja see on tuuleaug vist. Sõid. Tuuleaug! Vaad sulle Amerika püüki. Aha! Tuulekas! Oi, oi! Tuuleaug! Selleks ma olime korraks valmis ka tegelikult. Joh, haidi! Minu elu esimene tuuleaug. Ei teagi, mis sellega teha kohe. Isegi nöör ei ole, et järgi lohisema panna, et äkki tuleb neid ketti siin. Võtan teedule ka kalakorra ära, siis otsustan võibolla lasen tagasi üldse. Kas sul seda nööri on muidu või? Ma panen see kivi peal. Võtame kaasa siis, elu esimene tuleks. Kodub panni peale. Amerika püügi seitsmes seeda tuuleaug. Nii. Tule kala käes. Proovime veel sealt. Minu mõelest ikkagi lahe vaelduseks. Täis nullipäevale meres. Kuigi enamus püügiaega on meil veel ees. Oh,
pool tundi edasi püütud siin mööda kivikari ja saagiks on seni üks mitte väga üllatuskülaline, aga minu jaoks siiski. Tema hooaeg oli käes ja algul pakkusime, et tuulekad võib siit tullagi. Viskan mõõdulindi iga korra peale. Mis ta siis on? Sellest kõige pikemast nokast saba lõpuni 75 sentimeetrit. Proovime vahepeal teispool kivikari alla tuult viskeid. Kinni ei. Ja tuuleauvilant jäi kinni. Okei. Sellele vist saame siit järgi veel. Järsku siin nii paistab ei lähe sügavaks. Paras akrobaatika siin. Põhi on väga kivine. Teet on kari tipus, viskab vastu tuult. Ainuke kala sisse, nii mul tuule aug. Ainuke võtse nii siin õhtupoolikul. Üle parve ei saa, aga parve koha peal ei jah. Aga sa tuulekat oled ise saanud, Merika? Ei ole. Ei ole, jah? Ei ole. Ei, teeme siis. Ma võtan lahti, mul veel lanti pole ka sidun. Tegime siis nüüd kohavahetuse. Teet juhatas mind sinna kivide tippu. Jagasime püügimaa pooleks. Esimeses kohast jäi siis see tuuleaug mul ja vaatame, kas tänane õhtu toob veel kala näol midagi.
Iga vise on vetikas pöörla ja randi küljes. Segab veidike pürki nüüd siin. Lõpetan oma Meriforelli püügil päeva 7. seeria ja tulemuseks täna üks 75 sendine tuulehaug. Minu mõelest täitsa edukas päev, kuigi oma eesmärki ei täitnud. Ilmselt Meriforelli püügis kohtume sügisel. Saab keskenduda jõgede peale ja sõige peavarstiga juba meres augi püüdma. Läheme siis järgmises kalapüügiretkes.